bọ̀ wọ́n ní bọ́mọdé bá ṣubú á wo wájú, bágbàlagbà bá ṣubú á wẹ̀yìn wò. Ó yẹ kí a ṣe àfọ́síwẹ́wẹ́ òwe yìí ká tilẹ̀ mọ ìdí àlàyé ohun tó fà á tí ọmọdé fi ń ṣubú tó ń wo wájú tí àgbàlagbà sì ń wẹ̀yìn wò. Bẹ́ẹ̀ ni bí ọmọ kékeré bá ṣubú yóò wo wájú nítorí wípé ó ń wá olùrànlọ́wọ́ ẹni tí yóò gbé e dìde ló fi ń wo wájú pé ta ló ń bọ̀, ẹ gbà mí, ẹ rà mí, ẹ gbé mi. Bọ́mọdé bá ṣubú á wo wájú. Bágbàlagbà bá wá ṣubú ńkọ́, kí ni ìdí abájọ tí àgbàlagbà fi ń wẹ̀yìn? Ìdí abájọ ni pé kì í ṣe gbàgbàlagbà ń wẹ́ni tí yóò gbé e dìde tàbí tí yóò ràn án lọ́wọ́. Ẹ̀wẹ̀ àkàṣe àgbàlagbà ń wo ohun tó fa sábàbí ìṣubú yìí, kí ló gbé mi ṣubú? Àgbàlagbà ń wò pé ohun tó gbé e ṣubú yìí kó má bàa lè gbé e ṣubú lọ́jọ́ míì. Yóò wá wò ó tún wò ó láti lè ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìrírí. Ṣé Yorùbá bọ̀ wọ́n ní ìrírí làgbà, ewu lógbó, irúgbọ̀n làgbà. Ìrírí rẹ̀ yóò fi kún sí i. La fi máa ń sọ wípé níbi tí àgbàlagbà gbé jókòó sí tó ń wo ìrírí ayé, bọ́mọ kékeré bá gbé àpótí tó sì tún nàgà, ojú rẹ̀ ò lè tó. Ìdí nìyí tí àgbàlagbà fi máa ń wo ẹ̀yìn wò láti wo ibi tó ti ṣe àṣìṣe àti irúfẹ́ ohun tó fa sábàbí tó gbé irúfẹ́ àgbà bẹ́ẹ̀ ṣubú. Èdè láwọn máa fi dára, a ò ní fi dáràn. Àrán láà máa dá, a ní dáràn. Láṣẹ Èdùmàrè, Jagunmólú èdè yín náà tún rèé. Mo tún fún yín tán. Ẹ gbà yìí, ẹ gbé e yẹ̀wò títí gbà míì tá tún jọ máa pàdé. Ire o.